Good morning, everyone. Welcome back to Speech Understanding. So even though today is our last class, I'm going to give you one more homework assignment today. Please remember that you can finish the homework assignments anytime before the end of the semester. So if there are any previous homework assignments on which you have less than 10 points, please go back and do that homework assignment and check it into your GitHub repository. And I'll go through and check all of those one more time before I assign grades for the semester. So please do go back and finish up your past homework assignments. Today, as usual, we'll launch the Anaconda Notebook, and then we will go to homework 13. Homework 14 will not be assigned. You can do it if you want to, but I'm not going to cover it today, and it will not be required for the class. But please do complete homework 13. Oh, this is interesting. This is new. Oh, I see. I have to go to here instead. Jupyter Notebook. May I translate your comment, what you said about Yes, the please go ahead. Thank you. 皆さんおはようございます。今日の、今日は最終回となりますが、宿題があります。ですので、今日は13回の講義となっていますが、最終回ですが、宿題があるので、皆さんの提出を忘れずに、してください。そして今までの宿題でまだできなかった人がいれば、再提出するように設定しますので、提出してください。第14回については、資料とか用意しますので、よければ見てください。そして、第14回の Jupyter ノートブックの下の方に、宿題という部分がありますが、あれは提出不要です。もし興味があれば、その宿題をしていただいても結構ですが、提出する必要がありません。ただし、今日の第13回の宿題の提出が必要です。ですので、忘れないでください。Thank you. Okay, I just learned that the GitHub repository does not contain the homework assignment from the notebook from homework 13. It does include the homework assignment, but not the notebook. So I'm going to go ahead and paste it into chat. And if they could people please download it from the chat? Okay. Somehow this was missing from the GitHub repository. On my side, after I did the fetch origin, I can see the homework 13.py. Do you see the lecture 13 notebook? Yeah, notebook, you mean? No, Yeah. yes, I can see it. You do have it? Yes, Okay, I do. strange. I wonder why I don't have it. Very strange. Even if you refresh, or do fetch origin, it still doesn't appear. Let me try. Hmm. Oh, is it under documents? Yes, this. Oh yes. Mine is documents, GitHub, intro speech understanding, lecture 13. Yeah, that's strange. So I don't know if you can see, but I've just pasted it into the chat. So if anybody else does not have it, they should be able to choose save as. Can you see that I'm doing save as here? And you should be able to put it into um, wherever you have your into documents, right? Yes. Okay. Documents, GitHub. Okay. All right. 皆さん、場合によって、今日のレクチャー13ノートブックのファイル、Jupyter ノートブックのファイルは、ダウンロードされない場合もあるので、もし自分の、フォルダに
このレクチャー13ノートブックが入っていなければ、今、長谷川ジョンソン先生がチャットで送ったノートブックがあるので、それをダウンロードして使ってください。では、いつものダイレクトリに保存していただければいいと思います。Alright. ちょっと待ってください。次はジョンソン先生の方で多分ネットワークトラブルになっているかもしれません。
Hi, I'm sorry. It seems that there is a problem with my internet. I'm back now. Um, Let me try starting over. I apologize for the absence. Mm. All right, here we are. So, what what we want to try to do today is to take the speech recognizer and the speech synthesizer and apply them in an application, in an internet application. And in this case, we're going to do a speech-enabled web browser and a speech-enabled newsreader. So in order to do that, I want to really first talk about how to open a web page using Python, how HTML works, how the web pages are written, and then how to use a Python package called Beautiful Soup in order to extract information from a web page. And using those, we'll put Beautiful Soup together with GTTS and the speech recognition package in order to create an automatic news announcer. Professor Mochizuki, do you want to translate so far? Yes。Thank you. 皆さんおはようございます。今日の講義内容は、音声認識を使って、大機能を持ったウェブブラウザを作成します。で、そのウェブブラウザを作成する前に、まずは、Python を使って、ウェブページの開き方について学んで、その後は HTML の仕組み、そして、Beautiful Soup というパッケージを使って、どうやって、どういうふうにコンテンツを抽出することができるのか。で、例としては、今、現世界のウェブページとの例ですね。使用例があります。で、最後に、自動ニュースアナウンサーを作って、で、今日学んだ内容についての理解を確認するために宿題があります。今日の内容はこういうふうになります。Thank you. Thank you. So first of all, there's a Python package called Web Browser that allows us to open a web page using the default web browser on your computer. If you just import web browser and then type web browser open some particular page, what it will do is it will open a web browser to the page that you select. So if I run this, if it's working, it should open a web browser to the page wsj.com. I'm having difficulty getting software to work today. Let me see if I can run this section. What I've done here is to take web browser open and I've plugged it in to the output of automatic speech recognition. I'm using the speech recognizer package to adjust for ambient noise and then to input an audio from the source and then to recognize that audio as text and then to enter that audio to webbrowser.open in order to open a web page. Let me see if this will work. This is also not working. Oh, now this one worked. Now let's see what's happening here. I seem to have
a significant delay in everything that's happening on my computer. I did open WSJ.com, but I want to do speech recognition. Here we go. All right. In order for that to work, I have to change the kernel. I don't have a change kernel menu. That's interesting. Okay, let me try shutting down my Anaconda and starting it over again and see if that makes anything better. Okay, let me try changing the kernel. I'll change the kernel to Anaconda 3. And then let me try running the speech recognizer. WSJ.com. All right, now I'm having better success. I told it which web page to open and it was able to open it. Let's try it one more time. Wikipedia.com. It worked. Great. Okay. Finally, we can use the speech recognition to perform a web search. If we want to perform a web search, we can take the text and input it after google.com/search !Q equals. And this will search for text with a particular query. So if I want to search for cat videos, for example, I can cat videos. And now it searches for cat videos. Cats Love TV, Funny Cats 2023, and so on. Professor Mochizuki, do you want to try to translate this section? Yes. Thank you. There's someone whose mic is on. Please. 皆さん、マイクをオフにしてください。OK。はい。では皆さん、セクション1について解説します。まずは Python を使用して、どういうふうにウェブページを開くことができるのか、それを一緒に見ましょう。Python ではウェブページに関してのパッケージですね。主なパッケージは3つあります。ウェブブラウザー、リクエスト、ビューティフル2。で、ウェブブラウザーを使うと、このウェブブラウザーが主に皆さんのデフォルトウェブブラウザーとの対話をしてくれます。で、次はリクエストというパッケージは、皆さんが欲しいなウェブページを英文ですね、テクストにして Python にダウンロードしてくれます。で、Beautiful Soup は、そのウェブページの文ですね、文章を解析してくれます。では、まずは一番上の方のパッケージを使ってみましょう。まずは、そうですね、ウェブブラウザを使って、ウェブブラウザに何かの指示を出してみましょう。ここのコードでは、まずはインポート、ウェブブラウザをする必要があります。Hasegawa Johnson Sensei, is this package already included in the original distribution, Python distribution? Or maybe sometimes do we need to?
I think it is actually. I'm not sure, あ、but I think it わ is. では皆さん、このインポートウェブブラウザを使ってみて、もしエラーが出なければ、そのまま続けてもいいんですが、もしエラーが出れば、インストールする必要があるかもしれません。で、webbrowser.open というふうに書くと、この open の括弧の中にあるURL を使って、このようにウェブブラウザーがそのページを開いてくれますので、こういうふうに、Python を使って、ウェブブラウザをに、こういうふうにウェブページを開いてもらいます。また皆さん、ここを試してみてくださいね。この URL を変更して、どういうふうに変わるのかを確認してください。で、次に、音声認識エンジンを使用して、ウェブページを入力してみましょう。こういうふうに発言して、で、そのウェブページを開いてもらいます。それを実現するために、皆さん先週学んだように、同じ Python コードを使います。このレコグナイザーですね。スピーチレコグニッションというモジュールをインポートして、レコグナイザーのオブジェクトを使います。で、繰り返し、while ループを使って、まずはソースは、音声のソースはマイクロフォンに設定して、で、adjust for ambient noise は、先週勉強したように、これは背景のノイズですね、を抑えるためです。で、ソースはこういうふうに listen にパラメータとしてあげます。ソースはマイクロフォンとなっていますね。で、そのオーディオ、ソースに入っているオーディオを recognize Google に渡してパラメータとして、で、そのオーディオの中身をテキストですね。テキストに認識されます。で、その認識されたテキストはこういうふうに webbrowser.open でに入れます。HTTP が必要ですので、それと認識された文章 INP に入ってますので、こういうふうに webbrowser.open をすると、ユーザーが発言したURL がウェブブラウザーで自動的に開いてくれます。では試してみましょう。ここでは Run ボタンを押すと、Wikipedia.org. こういうふうに wikipedia.org を言って、ウェブブラウザーでは勝手に開いてくれます。また皆さん、他のウェブページも試すことができるので、また試してみてください。では次に、そうですね。単純にウェブページを開くではなくて、だけではなくて、音声認識を使用してウェブ検索することもできます。そのために、webbrowser.open という関数をそのまま使うんですが、ただ中身ですね。中身は今まではこの HTTP プラス認識された文章というふうにしてましたが、今度は Web 検索をするので、こういう google.com.search という URL を使って、プラス認識されたキーワードですね。こういうふうに、ここだけを置き換えれば、ウェブ検索ができます。音声認識を機能としたウェブ検索ができます。では、試してみましょう。ここでランボタンを押すと、Science fiction. ここでサイエンスフィクションがキーワードでしたので、こういうふうに Google でサイエンスフィクションのキーワードをもとに検索結果が表示されます。で皆さん、こういうふうに、そうですね、音声認識を使用してウェブ検索することができますので、またいろいろ皆さん試してみてください。If you want to make sure to use Japanese, I think you can also put lang equals JP into the recognize Google, and then it will specify that you'll be speaking in Japanese. I think that's how that works. OK あと皆さん思い出してください。Recognize Google には、言語を指定することができます。先ほどの例では、オーディオしか、パラメータとしてオーディオしかなかったんですが、その場合はデフォルトの言語は英語ですね、English となりますが、でももし英語ではなくて他の言語を設定したければ、こういうふうにlang イコール
で、ここでは日本語、JP にしてます。日本語にしたり、他の言語にしても、することができるので、いろんな言語でウェブ検索をしてみてください。Thank you. Thank you. Okay, now let's talk about the content of a web page. Web pages include a lot of text, but they also include markup. This markup language called hypertext markup language, which is used to specify the formatting and the links that are included on a web page, and also any images, photographs, or figures that are included on the web page. So hypertext markup language can be read as a plain text file. So here's an example of a plain text file: HTML, head, title, example web page, style, blue text, etc. All of this web page, this sample web page, is listed here as testpage.html. And so you can open it. I'm not sure if you open it, it will just open as a, so if you want to open it as plain text, I think you have to change the name to text. But any such page can be read as plain text as shown here. So if you click on this file, it renders as formatted text. But if you open it in a text editor, so if I open Notepad, for example, then in Notepad, I don't have Notepad on this computer. I have TextEdit on this computer. In TextEdit, I can open the same page and see it as text. So let's go to lecture 13, and we can open testpage.html. Wow, even Notepad shows it as HTML. In order to see it as plain text, I'm not sure how we can do that then. That's interesting. This is the content of the page in plain text, of that page in plain text. If we were able to open it as plain text, this is what we would see. How about So, showing the source? What do you think? Showing the HTML source from the web browser? oh yes, yeah. Yeah, if we open, that's a good point, a good idea. We can open this page and then choose more tools, page source, and then it will show the source. That's not the source of that page. This is interesting. Actually, getting it to show as plain text is suddenly difficult. Yeah, usually it should not be that difficult. I wonder what. Let me try renaming it as text. Yeah, Let's see if that works. Mhm. If I rename it as text, then maybe we can see it as plain text. Ah, here we go. So if we rename it as .txt, then we can see it as plain text. Okay, good. So this is the content of this file. If we show it as HTML, it looks like this, but it's actually something that you can open with a plain text editor in order to see how all of that formatting is coded. So the key idea of an HTML file is that it has these tags which are nested one inside the other. So we can see here that HTML is the outermost tag, and then there's a head tag. Inside the head tag, there's open title and close title, open style and close style. And then the head is closed, and then we open the body. So going through all of the things here, we open HTML, and then we open head, and then we open title, and then close title, open style, and then close style, and then we open the body. Then we open H1 and close H1, and so on. And so in this way, all of the different elements, the heading is separate, the body is separate, each of the paragraphs is separate, and so we can see that this paragraph has a link, an A tag inside it. The different types of HTML tags that are used in this file: HTML is a tag that means the content that follows, the content inside that envelope is HTML content.
Head means that the content of that envelope is header information, which is not visible in the web page. Instead, it shows up in the title, testpage.html. And then titled is the title of the page, style is the formatting class definitions, body is the body of the web page. These are the things that are visible in the web page. H1 is a top level header, H2, H3, and H4 are lower level headers. P is a paragraph, B is boldface, and A is a hypertext link. So all of those contents you can see in this testpage.txt, which if we change it to testpage.html looks like this. Now, in a real web page, pages are complicated, but we can look at them. If we go, for example, to npr.org, we can see how this is formatted by opening up More Tools, Page Source. And then it will show me the entire content. You can see HTML. Here's the HTML envelope that opens it. Here's the header envelope. And then here's a script. Here's the opening of a script. And then as we scroll down, we have more and more scripts. Here's the header begins here. The header includes navigation and a division and a UL and so on. So all of these envelopes, this envelope structure is the same in a real web page, just that the real web page has a lot of different fields specifying how it should be formatted. Okay, maybe this is enough. Professor Mochizuki, do you want to try to translate this part? Yes. では、皆さん、セクション2について解説します。セクション2では、簡単に HTML の仕組みについて紹介します。皆さん、HTML という単語は聞いたことあると思いますが、HTML は、英語では Hypertext Markup Language の省略となっています。日本語では、ほぼ同じカタカナになりますが、Hypertext Markup 言語ですね。ですので、これはプログラミング言語の一つの種類だと思ってください。で、どういうふうに使うかというと、ウェブページですね。ウェブページを作成するために使う言語です。ですので、この HTML は特殊なツールを使って書くこともできますが、平文のテキストエディターでも書くことができます。で、もしテキストエディターで書きたい場合は、どのようなテキストとか、どのような文章を入力するかというと、イメージとしては、ここに選択された内容となります。このようなものは、これ HTML 言語となっています。こういうふうに HTML とかヘッドとかタイトルとかスタイル、このような記号を使ってウェブサイトを作成する、ウェブページを作成することができます。で、例えば、ここのコードを全部選択して、ファイルに保存することができます。ここを全部 HTML、上の HTML から下の HTML までこういうふうにテストページ、例えばテストページ .html に保存してみましょう。こういうふうに保存しますね。で、テストページ .html にして、で、このファイルはまたウェブブラウザーで開くと、このように、普通のウェブサイト、簡単なウェブサイトのように表示されます。こういうふうにタイトルはテストウェブページとなっていて、また普通の段落の文章ですね。あと下の方はリンク、こういうふうにハイパーテクストリンク、こういうふうに表示されます。このように表示するために先ほどの HTML コードを使えばできます。ですので、また皆さん、ここを試してみてください。コピーして、ウェブサイト、ファイルに保存して、で、ウェブブラウザを使って表示してみてください。では、ノートブックに戻りましょう。では、次は、少しだけこの HTML の特殊な記号についてお話しします。3つの主な概念としては、タグとエンベロープとネスティングについて説明します。HTML の書式設定コマンドは、基本的にタグを使います。だからタグ形式で、ウェブページの HTML コードを書きます。で、
タグの種類たくさんありますが、でもタグの使い方に関しては、一般的に、まずは、開始コマンドとして、こういうふうに P を使いますね。まずは、こういう開始、コマンド。これはエンベロープが開きます。で、次はいろんな内容を書いて、で、最後に、このエンベロープを閉じるために、こういう終了コマンドがあります。終了コマンドは開始コマンドと似ていますが、ただしこういうスラッシュがありますね。で、こういう形で、こういう構造で HTML を使います。で、エンベロープの内容、つまりこの P とスラッシュ P の間の内容は、他の、普通にテキストを書くこともできますし、他のタグをつけることもできますし、またはエンベロープの属性も追加することができます。例えば、こういう A クラスですね。こういう A クラスイコール Blue Text とか href、こういうふうに HTTPS とか、こういうところがありますね。ここでは、どういう意味かというと、この A というのは、これは、開始タグですね。で、A は、こういうクラスと href という2つの属性があるということを意味しています。クラスという属性と、href はリンク、ハイパーテクストリンクということですね。ですので、こういうふうに、一つのエンベロープの中にいろんな属性を追加することができます。で、一つのタグの中に他のタグを入力するのは、これはネスティングと言います。ですので、こういうふうに、この下のように、こういう形になるのは結構一般的です。こういうふうに HTML という開始コマンド。で、その HTML の中に Head と Body ですね。こういうふうにネスティングすることができます。で、ヘッドの中にまたタイトルとかスタイルというタグを追加することができます。ボディの方はこういうふうに H1 とか P とか、P の中に A とか、こういうふうに、全体的なイメージですね。全体的な形。エンブロープの中に、タグの中に他のタグをネスティングすることはよくあります。では、少しだけこの HTML とかこのヘッドとかどういうものなのかを説明します。タグはたくさんありますので、詳しい説明に関しては、このウェブサイトがあります。https html.spec、whatwg.org ここをクリックすれば、HTML のタグについて説明があるので、また皆さん見ておいてください。タグはたくさんあるので、ここをまた確認してください。では、一番簡単に、一番一般的なタグだけを紹介します。まずは必ず必要なタグは HTML です。で、この HTML は一番最初に使うタグで、このファイルは HTML 言語で作成しますよという意味です。で、次は Head というタグです。ここはこのウェブサイト、ごめんなさい、このウェブページに関しての情報が入っています。これはウェブページには表示されません。これは情報として使います。で、次はタイトルです。タイトルは、これはウェブサイトの一番上に表示される文章ですね。命題ですね。で、次はスタイル。スタイルは、これはクラスの定義ですね。をするために使います。で、ボディ。ボディの方は、ボディの中身が実はウェブページに表示されるものです。ですので、ボディの中では他に様々なタグを使います。例えば H1 を使うと、これはトップレベルのヘッダーですね。もちろんタイトルよりは小さいですが、一応ヘッダーの一つの種類です。で、ヘッダーは H1 から H4 があります。で、どんどん小さくなるので、H4 はヘッダーとなりますが、フォントの大きさが少し小さめとなります。H1 の一番大きい。
あと、もしウェブページを段落という形で、書きたい場合は、この P ですね。P は英語のパラグラフ、段落という意味になりますので、P を使えば、段落という形で、という構成でウェブページを作ることができます。次は B。B は太文字をするために使います。あと A は、リンクですね。ハイパーテクストリンクを使いたい場合は A を使います。これは一番基本のHTML のタグです。他にたくさんありますので、また皆さん先ほど見せたウェブページで、確認してください。では、そうですね、実際のウェブページの HTML コードを見てみましょう。もうすでにあるウェブページの HTML コードを確認したい場合は、例えばこのページですね。npr.org。これは実際のウェブページになっています。では中身を見たい場合は、ここをクリックして、ブラウザによって少し変わりますが、この Source ですね。More Tools をクリックして、サファリの場合。で、Page Source。ページソースをクリックすると、このウェブページの HTML コードが表示されます。それで、これ実際のウェブページですので、いろんな情報を表示したり、いろんな形で表示されてますので、少しだけ難しく複雑に見えてますが、でも、基本的な構造は、先ほどすべてのページは同じです。一番最初は HTML が必要です。で、ここはHTML の中にこのクラスとランクという属性がありますね。また次はヘッドのタグがあります。ですね。ですので、形としては、すべてのウェブサイトは同じです。で、また皆さんよく見ておいてください。HTML、Head、Body はすべてのウェブサイトが持っているはずです。Okay, thank you. Yes, thank you. Now that you know that the now that you know about the structure of an HTML web page, now I want to talk about using Beautiful Soup to extract the content. And it's called Beautiful Soup because all of those envelopes can be viewed as the contents of a soup. We just throw all of these envelopes into a soup, and then we use Beautiful Soup to fish out the particular envelopes that we want, to like a spoon, to pick out the particular envelopes that we want. If you don't already have Beautiful Soup installed, you need to do pip install BS4 in order to install it. And the the idea of Beautiful Soup is that we import it using bs4.beautifulsoup with an HTML parser. And once we've done that, then every envelope inside that page is available to us. So for example, if we want to find all of the paragraphs, we can find all of the envelopes that have a P tag, then we can list them all. We can say how many paragraphs are there, and we can show the documents, show the paragraphs. So let me open up testpage.html. And you remember that this test page had 4 paragraphs. The first one was web pages are written using hypertext markup language. The third one was the Wikipedia reference and so on. We can go back and look at testpage.txt, and we can see here is the first paragraph, here is the third paragraph. And so all of those paragraphs are now visible. Beautiful Soup has captured all of those paragraphs and can list them out for us as p tags 0 and p tags 2 and so on. The other thing that Beautiful Soup does that's really useful is if we don't know how far down in a document is, so if we know that the third paragraph contains a hypertext link, then we can ask it to find inside this third paragraph, we can find an envelope inside that third paragraph that's a hypertext link. And so using ptags2.find, we can find the hypertext link that's inside of it, which has its href attribute is https wikipedia.org, and its text content is Wikipedia. All right. So this one is very short, but maybe do you want to translate this one? Yes. Okay, では、 thank you. さあ次に、Beautiful Soup というパッケージを使って、ウェブページのコンテンツを抽出してみましょう。まずは、ウェブサイト、Beautiful Soup のインストールが必要ですので、こういうふうに pip コマンドを使ってください。pip install bs4。Beautiful Soup ですね。
で、そうですね。ここではもうすでにインストールされているので、このような出力が出てますが、もしまだインストールされていなければ、必ずインストールしてください。では、そうですね。Beautiful Soup というのは、これは Python のパッケージで、先ほど言ったように、ウェブサイトのコンテンツを簡単に抽出することができます。で、例えば、ウェブサイトのウェブページのすべての P というタグを探したい場合は、まずは、こういうふうに bs4.beautifulsoup を使って、すべてのウェブページのコンテンツを解析することができますので、こういうふうにexample soup equal bs4.beautifulsoup を使います。で、その場合は、パラメータとして、F というウェブサイトですね、ウェブページですね、のファイルですね、と html.parser を使います。これ、中に、このファイル、F というファイルの中に、HTML コードが入ってますよという意味です。で、次に使い方としては、find all という関数を使います。で、find all のパラメータとしては、こういう p タグですね。すべての p タグを探したい場合は、find all p を使います。で、次のプリントは表示しやすくするために使いますので、皆さん知っていると思いますが、len を使うと、要素の数ですね。len p tags を使うと、p tag という、そうですね。これはそうですね、リストの中にあるすべての要素を表示することができます。で、こういうふうに p tag 0、p tag 2とかを使って、これ1番目か3番目の p タグの中身を表示することができます。で、最後にこういうふうに p タグに .contents をすると、その p タグの中身を見ることができますので、では、この Python コードを実行してどのような結果が出るのかを確認しましょう。まずは、there are four paragraphs ですね。これは先ほどの len ですね。len p タグを使ったので、p タグの数を確認することができます。で、次はそのまま1番目ですね。これ p タグ0でしたので、1番目のp タグの中身をそのまま表示しましたので、このようになりますね。この P とスラッシュ P すべての間の中身が表示されます。次は3番目の P タグですね。1番目の P タグと3番目の P タグは少し違いますね。1番目の P タグの中身は文章だけでしたが、3番目の P タグの中に他にクラスとか、href、A タグが入ってますので、ネスティングされてますので、そのまま中身が表示されます。で、次はこの3番目の P タグの内容ですね。コンテンツを使って内容を表示しますので、このようになります。A のクラスとか、その詳しく、こういうふうに一つのリストに各内容をリストの、ですね、リストの要素として表示されています。ですので、例えば、今はこの P タグを全部探してくださいというように設定しますが、でもし P タグではなくて、他のタグ、例えば A タグですね、リンク。例えば3番目の段落の中のリンクを探したい場合は、この find A ですね、を使えば探すことができます。こういうふうに P タグ 2.find A を使うと、その3番目の段落の中にあるハイパーテクストリンクが表示されます。ここではこの https://wikipedia.org ですね。ここを探してくださいというような指示となります。では、それを、そうですね。あと A タグ、href をする必要がありますので、では、その表示をしてみましょう。ここでは Run ボタンを押すと、まずはこういうふうに A タグ、href を使うと、そのリンクですね、の中身が表示されます。https://wikipedia.org で、次はその href の中のテクストの部分だけ表示したい場合は、こういうふうに a tag.text を使うと、
Wikipedia だけが表示されることができます。真ん中の内容が表示されます。こういうふうに Beautiful Soup を使ってより詳しく解析、ウェブサイトですね、ウェブサイトのテキストをより詳しく解析することができますので、皆さん使ってみてください。Thank you. Yeah, thank you. So now what I want to do is to use Beautiful Soup to extract news from a newspaper and then read that news to me using the speech synthesizer. And so in order to do that, I'm going to download a real web page, the web page npr.org, and I'm going to use the requests package. Really all that you need is to know is that you can do requests.get and then the web package, and then that will download the whole web page. And then I can put the webpage.txt into Beautiful Soup and parse it. And then I'm going to find all of the paragraphs in that web page and print out a couple of them. So if I do this, then it will load the page npr.org, and it found 57 paragraphs. The first paragraph was from left SPC Brianna Alexandria Moffat, et cetera, et cetera. The third paragraph was the object spotted in the Pacific Ocean by deep water equipment. So all of these paragraphs obviously are different news items that showed up in the original web page, in the web page npr.org. If we go to npr.org, we can see probably the same web pages, the same paragraphs. Okay, I'm not seeing the same paragraphs, but apparently the paragraphs that show up are these. The first paragraph is this one about SPC Brianna Alexandria. The third one is this object spotted in the Pacific Ocean. This web page is actually sorted into divisions, and in each paragraph there are some divisions. And the stories, the news stories, are listed in a special kind of division that's defined only by NPR, a division that's called story text. And we can find those by specifying that the class is story text in this way using Beautiful Soup. We can do find all div story text. And so it looks for the divisions, each of which marks a separate story. And those are the ones that are of class story text. So if I read it in this way, I find that there are 39 story sections. And here are click story 1, and here's click story 3. We can see that story 3 is just photos of life in war, whereas story 1 is U.S. identifies the 3 service members who were killed in a drone strike in Jordan. So there are 39 different stories on the top level page for npr.org, and we can click through them in this way. Notice that each of these story texts has an H3 class equals title. Here's the class equals title for this story text. And this story text has also an H3 class equals title. So this is a header of a level 3 header, and this class equals title is something that's invented by npr.org as a special way of categorizing their classes. It also, some of them have a paragraph which has a class called a teaser. Because NPR is a radio station or a news media outlet, they have something called a teaser, which is an introduction to the story. And in this case, this text is the teaser. So we can find those by looking for within, first of all, we find all of those div tags. For every div tag, we check first of all to find its title. And second, we check to find whether or not it has a teaser. And if it doesn't have a teaser tag, then if it does have a teaser tag, then we'll concatenate the text and the title tag and the teaser tag to our list of stories. If it doesn't have a teaser, then we'll just concatenate the title tag to our list of stories. And in this way, I can get a list of all of the stories in npr.org in a format that's easier to read. Let me first define it, and then let me run get stories. And so you can see that this get stories, what it's done is it's returned for me a list of stories. I created an empty list. And then in that list, I appended pairs of items. So here, story number 0 has this title and this teaser. And this is a pair that I created in this way. I created it as a tuple, which is a pair of title and teaser. Story number 1 has this tuple. Its tuple is just the title tag and then a blank string. Because it didn't have any teaser, it only had a title.
So in this way, we list off the first 5 stories from this web page. And let me go ahead and finish up by talking about how to use speech now. The reason we want to make this list is because we want to make it possible to read the content of those stories. So let me use GTTS, the speech synthesizer, to make an automatic news announcer. So I'll import GTTS, and then I will read the story list. And what I will do is I will take the story list that I've already created, these stories, and I'm going to read off the list of stories. I'm going to say, here is a list of today's top stories, and then specify story number 0 has this content, story number 1 has this content, and so on. And then I'm going to pass that entire text into GTTS in order to read it off. So let me read the story list. Let me define these 2 functions, and then I can do read story list, and that will create a file called test.mp3, and then I can load the file using Librosa and then play it back. So if I create that synthetic file and then load it using Librosa, then I can play it back. It takes a while to read all of the stories. Takes quite a while. Maybe my internet connection is too slow for the speech synthesis. And after it reads the stories, the next thing it will do will read the nth story, where I will give it the list of stories and a number n, and then I will save the result in a file name where it will just read off the content of that particular story. And it seems that it may be the case that my internet connection is too slow to perform the speech synthesis today. Oh, did it come back? Oh, it came back. Good. Here we go. Let me try reading it. Here is a list of today's top stories. Story number 0. U.S. identifies the 3 service members who were killed in drone strike in Jordan. Story number 1. What to know about UNRWA and allegations its workers took part in October. Okay, so here's story number 0, story number 1, and then continue. But notice that I had it only read the in read stories, I had it only read story 0, which is the title. If I want to get story 0 and story 1, then I have to tell it to read the nth story, and then it will read part 0, which is the title, and also part 1, which is the text. So let me try having it read story 0. It says, which story should I read? And I'll ask it to read me story 0. And if the speech synthesis is not too slow, here we go. U.S. identifies the 3 service members who were killed in drone strike in Jordan. The 3 fallen soldiers were all reservists assigned to the 718th Engineer Company in Fort Moore, GA. Meanwhile, the number of those wounded by the attack rose to more than 40. So you can see that under read nth story, I asked it to read both the title and the teaser. Under read story list, I asked it only to read the title. And so it reads the title of every single story. And then I can ask it to read additional information by telling it to read the nth story. Okay, that seems like a fair amount of content. Professor Mochizuki, do you want to try to translate these 2 sections? Yes. Thank you. では、これからセクション4と5を説明します。では、早速、この Beautiful Soup を使用して、例えばこの NPR という実際のウェブページの中身を解析してみましょう。その場合は、このように Import BS4 とリクエストが必要です。で、ここリクエストを使うと、この npr.org というウェブサイトの HTML コードを全部、ウェブページという変数にダウンロードされます。で、次は Beautiful Soup を使って、先ほどウェブページに入っている、そうですね、
HTML コードを、こういうふうに .text にして、Beautiful Soup にパラメータとして渡します。で、その解析した結果は、この NPR スープの中に、というリストに入っています。で、次はその NPR スープ、先ほどと全く同じやり方ですが、その NPR スープの内容を検索します。ここでは P タグ、すべての P タグを検索して、すべての P タグが、この P タグという変数に表示されます。で、その P タグ0、P タグ2、こういうふうに順番に表示しますので、このようになります。1番目の P タグの中身は、まずは、ごめんなさい。まずはこの P タグの数ですね。こういうふうに len P タグを使うので、今回はこの NPR のウェブサイトでは、57の段落があるんですね。P タグは57個が入っています。で、1番目は、ここに、from left からスタートする段落が、これ1番目の段落となります。で、この1番目の段落は P からスラッシュ P の間ですので、テクストで、テクストの後はこういう B タグもありますし、そうですね。で、B タグ2つありますね。このクラス、hide caption。ですので、この実際のウェブページをこういうふうに解析する前に、一度皆さん自分で開いてみて、どのタグを使っているかを確認する必要があります。で、この NPR、そうですね、こういうふうに先ほど見せたページソースですね。ページソースを使って、どのようなタグを使っているかを見てください。ウェブサイトによって、異なるとか特殊なタグを使っている可能性があるので、あと、構成ですね。構成が変わるので、この npr.org を見ると、そうですね。P ですね。P のところを見ると、堕落のところを見ると、そうですね。クラスティーザーと、よく見ると、こういうふうに。各段落の中で、よく探すと、クラスイコールティーザーが入っているはずです。どこだった？Can we find the stories? OK, OK, OK. Thank you. あとはここで、ストーリーに関しては、この構成になっています。P クラス teaser。まずはdiv という特殊なタグを使って、その div の中で、StoryText というクラスが入っていまして、で、この中で、こういうふうに、ヘッディングの中にクラスタイトルと、あと P の中でこういうふうにクラスティーザーが入っています。それで各ストーリーに関してはこのような構成となっています。ので、まずは自身でどういう構成になっているかを確認してから、Beautiful Soup を使ってください。それで、ここで分かったのは、この div クラスの中で、が特殊なクラスとなっています。ですので、この div envelope を使って、まずはこの div クラス storyText というところを全部見つけます。ですので、こういうふうに find all div というタグで、タグの中で storyText の部分全部抽出します。それを全部 div タグの中に入れます。そうすると、どれぐらいのストーリーですね。ストーリーの数がわかります。正確に。ここでは39ストーリーがあります。で、1番目のストーリーは、このように div クラス storyText でいろんなデータが入ってますね。これ1番目。で、3番目もよく見ると似ているような構造となってますね。そうですね。ごめんなさい。3番目はもう少しシンプルとなってますね。ここではタイトルとなってます。タイトルだけ。ですが、そうですね。その前は、そうですね。タイトルが入っています。前はもう少し複雑のような内容となっていますね。ではもう少し、そうですね。で、ここではティーザーが入ってますね。タイトルとティーザーとなっていますが、3番目はタイトルだけ入っています。ですので、ストーリーによってティーザーとタイトル、両方入っているストーリーもありますし、
タイトルだけのストーリーもあります。ですので、こういうふうに、この NPR とウェブサイトの構造が分かりましたので、ここで、Beautiful Soup を使って、抽出することができます。ですので、ここで何をするかというと、まずはストーリーテクストすべてを探しますね。で、そのストーリーテクストの中で、こういうふうに A3 クラスタイトルと P クラスティーザーを探していきます。ですので、そのために関数を使います。まずは soup.findAll の div ストーリーテクストを探します。で、その内容は全部 div タグの中に保存されます。で、次は div タグの中でタイトルとティーザーを探していきます。タイトルのものは全部タイトルタグに保存します。で、ティーザーは P とティーザーですね。P とティーザーは全部ティーザータグに入ります。で、各ストーリーによって、もし、例えばこのティーザータグが入っていなければ、タイトルタグとティーザータグをこういうふうにアペンドします。で、もし、そうですね、ティーザーが、これはティーザーが入ってない場合、入っている場合ですね。で、もしティーザーが入ってなければ、タイトルタグだけを追加します。ですので、先ほど見たように、ストーリーによってティーザーが入っているとティーザーが入ってないので、その2つの状況ですね、のための対象が必要です。で、最後に、この getStories という関数を呼び出しますね。こういうふうに、stories equals getStories nprs こういうふうに呼び出して、で、最初の5つのストーリーを表示します。で、こういうふうにストーリーに番号をつけます。ストーリーナンバー0から4ですね。で、各ストーリーの、例えば1番目ですね、ナンバー0のところでは、ここではティーザーが入ってますね。US Identifier Illustrated ティーザーとタイトル、両方が入ってます。ですが、ストーリーナンバー1の場合は、ここではティーザーが入ってないですね。タイトルだけ。1、2、3、4は全部タイトルしか入ってないですね。ですので、場合によってティーザー入ったり、入ってなければ、入ってない場合もあります。で、こういうふうに、Beautiful Soup を使うと、非常に細かいところまで、ウェブページのそうですね、内容を抽出することができます。そして自分が興味のあるとか、目的だけの内容の情報を抽出することができますので、ぜひ皆さん、ここを使ってみてください。ただし、先ほど言ったように、まずは、その実際のウェブページの HTML コードを見てから、プログラムを書いてください。では、じゃあ次は、こういうふうな内容を勉強しましたので、自動ニュースアナウンサーを作ってみます。でその自動ニュースアナウンサーを作るためには、先週とその前の週で勉強した、GTTS を使用します。では、順番としては、まずは、ウェブページのすべてのストーリーズをそうですね、表示します。で、表示するときは、タイトルだけを、すべて各ストーリーのタイトルだけを表示します。で、次は、ユーザーにストーリーの番号ですね、を聞いてみます。何番のストーリーが欲しいかを聞いてみます。で、最後に、この自動ニュースアナウンサーに、その選択されたストーリーを発言してもらいます。その場合はタイトルとティーザー両方発言してもらいますので、ではそれを実現するためには2つの関数を使います。まずは、を作ります。read story list。read story list というのは、そうですね、ストーリーのリストをこういうふうに表示して読み上げしてもらいます。その場合はこういうふうにテクストの変数の中身、Here is a list of top stories。ここも発言してほしいので、このテクストを追加しました。で次は for loop を使って、すべてのストーリーですね。を一つずつそれを読み上げます。で、その読み上げるために保存されたテクストを GTTS にパラメータとしてあげます。で、言語は英語に指定して、
で、ファイルネームというファイルに保存します。ですので、こういう read story を読み上げると、こういうふうに stories で mp3 test.mp3 ファイルというふうに作成してくださいというようにします。で、そうすると、今までのようにライブローサと IPython ディスプレイオーディオを使って、読み上げてもらいますので、ここではネットワークですね、インターネットの接続が安定な接続が必要です。少し時間がかかる場合もあります。では、ここを実行してみると、このような IPython ディスプレイオーディオが表示されます。Maybe instead of running it again, I'll Yeah. just play the result. Yes, I think so. 7. Story number 2. Photos of life in war. Palestinians flee south in Gaza. Israel mourns dead soldiers. Story number 3. The killing of U.S. troops in Jordan raises specter of a wider war in the Middle East. Story number 4. A secret shelf of banned books thrives in a Texas school. すべてのストーリーズのそうですね、リストをこういうふうに一覧にして発言してくれてます。ストーリーナンバー1とか0とか2とか、その内容すべてを言ってくれます。で、ここでは結構時間がかかるので、皆さんインターネット、安定したインターネット接続を使ってください。で、次は2番目の関数、read and story を使います。ここではすべてのストーリーを読み上げてもらえることにするんではなくて、ユーザーが特定のストーリーを選んで、そのストーリーだけを読み上げてもらいますので、それでこういうふうにユーザーに Which story should I read? を説明して、で、例えば4番目だけ。で、A secret shelf of banned books thrives in a Texas school, under the nose of censors. このように特定のストーリーだけを選んで読み上げることができます。こういうふうに、皆さん試してみてください。こういう自動ニュースアナウンサーを作成することができます。Thank you. Thank you. Okay, so the homework 13.py, contains just two methods that you need to write: extract stories from NPR text and read nth story. So the first one, extract stories from NPR text, takes as input the text of a web page, the whole text of the web page, and it should return a list of tuples of strings. And so this is very similar to what we just did with to this get stories function. Here we had the beautiful soup. Instead of beautiful soup, we want to extract it directly from the web page. So we need to include this content. We need to include beautiful soup. Let's see, let me just copy this and paste it here. And the input text is the text from which we want to extract the story. So we can write NPR soup will extract from extract it from the text. And then from that NPR soup now, we want to extract a list of stories similar to this. So we want to create an empty list called stories. And then in our soup, let's not call it NPR soup, let's just call it soup. We've created this soup. And from that soup, we want to find all of the stories. In each story, we want to find a title and a teaser. And then we want to append all of those to the list of stories, and then finally return the list of stories. The second thing that we want to do is to read the nth story. And we're given a list of stories and the number and the file name. So this sounds like it might be exactly what we just had for read nth story. Given stories and n and file name, we just want to use GTTS to read that story. So let me go ahead and try copying that in here. Oops, that's not what I wanted. I'm running out of space.
There we go. So let's see, I have stories and here's stories. I have N and here's N, and then I have save under that file name. So if I include all of these things, I think that this should be everything I need. Let's find out. If we go here to read and story, and if we run it, we should be able to extract all of the stories from the NPR text and read the nth story. From homework 13, not homework 12. Também os labs de US identifies the three service. So you can see that it has successfully extracted the 0th story. And so if that works, then we should be able to run import lib reload grade, and hopefully it will give us 100%. Yes, so once you've got homework 13.py as written, and you've got your Jupyter Notebook successful, then you can open GitHub desktop and check it into your web page and put the URL into Canvas. Okay, Professor Mochizuki, now do you want to translate these sections? Okay, yes. Thank you. ではさん、今日の宿題について説明します。今日の宿題では2つの関数を完成することになっています。まずは1番目の関数は、extract stories from NPR となっています。これは今日ですね、今日の講義の内容とほぼ同じとなっています。入力、パラメータとしては、そのウェブページの文章ですね、テキスト。で、何を返す、return としては何を返すかというと、ストーリーの一覧ですね、を返してみます。それは例えばタイトルとティーザーというタップルを返してみます。もしストーリーにはティーザーがなければ、そのティーザーの部分、ストリングが empty string ですね、空ストリングとなっているだけです。ですので、今日の講義の中身ですね、このノートブックのちょっとスクロールアップをすると、その同じ内容が入っているはずです。これ NPR とウェブサイトから抽出した内容ですね。それはここです。セクション4ですので、ここの内容と似ています。まずはですね、Beautiful Soup を使って、こういうですね、webpage.txt テキストにしますね。ここの入力はテキストになっているので気をつけましょう。そして次に他の内容もあります。このようにウェブサイト、NPR とウェブサイトから内容を全部抽出しますので、ここをコピーして、ありがとうございます。で皆さん思い出してください。先ほども言ったように、ここは NPR というウェブサイトを皆さんと一緒にあらかじめに内容を確認しましたね。あらかじめに div とストーリーテクストがある。で、各ストーリーはこの H3 タイトルとか P タイティーザーという風な形でなっているということはもうすでに確認しましたので、そのまま使います。もし NPR ではなくて他のウェブサイトであれば、そこをあらかじめに確認してくださいね。では今日は NPR というウェブページの内容を全部抽出するためになっているので、そのままのコードを保存してください。で、2番目の関数、read and story は先ほどと全く同じです。そうですね。特定のストーリーを読み上げるんですね。すべてではなくて特定。それは、こういうふうに3つのパラメータをもらいますね。では、その関数はここになっています。ですので、ここをコピーして、2番目の関数にします。この関数は何もリターンしませんですね。ここで、ストーリーズの中で N 番目のストーリーをこのファイルネームに読み上げる。
こういうふうに保存して、次のノートブックに戻って確認しましょう。エラーがないかを確認しましょう。それはこの grade のところでもいいんですが、その前でも、US ident sorry、こういうふうに読み上げることができたのを確認しました。で、次は grade のところ。成績が 100% 出れば問題ない。ということに。こういうふうに 100% に。At this point, then we can, yeah, at this point, then we can go to GitHub Desktop in order to check it in. で、皆さん毎週、毎回同じように、まずは GitHub デスクトップを使って、まずは自分のレポジトリにコミットしてプッシュしてください。プッシュオレンジを押してください。Okay. こういうふうに、あとは自分のレポジトリを確認してください。Hmm. I'm logged in as the wrong user, so I can't show that. Let's see. If I sign out of this account and sign in as J Hasegawa student, then I can show. There we go. Now we can show on github.com. You should have lecture 13, lecture 13 notebook. Hopefully this shows up correctly. Okay, and then we should have 100% here. And then copy the URL and go Yes, to, いつものようにこういうふうに確認した後に URL をコピーして、ブラックボードで提出してください。so remember that you can enter this content in homework 13. Remember also that all of the other homeworks are still available. So if you have a score less than 10 on any homework, please go back and resubmit that homework. で今日の宿題はホームワーク13に URL を提出してください。でもし他の宿題ですね、10点がもらえてなければ、もう一度提出することができますので、また皆さん確認して、必要であればもう一度提出してください。Okay, everyone, please go ahead and register attendance. どうぞ出席を取ってください。
Okay, thank you, everyone. Thank you for a wonderful semester. Everyone, please finish homework 13 and then please have a wonderful vacation. Thank you. 皆さん、今日の講義は以上となります。皆さん、この秋学期をお疲れ様でした。そして最後の宿題をして、また休みを楽しんでください。ゆっくり休んでください。お疲れ様でした。お疲れ様でした。